Samweli wa kabiri igice cya 23. Igisigo cya nyuma cya Dawidi. Aya niyo magambo y'indunduro yavuzwe na Dawidi. Nimwumva amagambo ya Dawidi mwene Yese. Nimwumva amagambo y'umuntu washyizwe hejuru cyane. Niwe Imana ya Yakobo yimikishije amavuta. Ni umuhimbyi w'indirimbo w'ingenzi mu Bisiraheli. Mwuka w'Uhoraho avugira muri nge. Anshyize mu kanwa ijambo rye. Imana y'Abisiraheli yaravuze. Iyo rutare rubakingira yarambwiye iti: Umwami unyubaha agategekesha abantu kuri. Ameze nk'izuba rirashe mu gitondo kitagira ibicu. Imirasire yaryo ituma ibimera bikura neza imvura ihise. Ni koko Imana yagiriye neza umuryango wanjye. Yampaye isezerano ridakuka. Ni isezerano rikomezwa n'amabwiriza yashyizeho. Izampa gutsinda iteka, insohoreze n'imigambi. Abapfayongo bose bazamera nk'amahwa bajugunye kuko ntawayafatisha intoki. Bazabasunikisha icyuma cyangwa uruti rw'icumu, bazakongorerwa n'umuriro aho basunikiwe. Intwari mu ngabo za Dawidi. Aya niyo mazina y'intwari mu ngabo za Dawidi: Yoshebubashebeti w'i Hakemoni yari umutware w'abitwa intwari eshatu. Uwo niwe wicishije icumu abanzi 800 mu gitero kimwe. Ukurikiraho muri za ntwari eshatu ni Eleyazari mwene Dodo w'Umwahohi. Yari kumwe na Dawidi ubwo bashotoraga Abafilisiti bari bakoranyijwe no kubarwanya. Abisiraheli barahunze, ariko we arakomeza ararwana, yica Abafilisiti benshi kugeza ubwo akaboko kananiwe, ikiganza kikumirana n'inkota. Uwo munsi Uhoraho amuha kubatsinda cyane, ba Bisiraheli bagarurwa no gucuza. Uwa gatatu ni Shama mwene Age w'Umuharari. Igihe Abafilisiti bari bakoraniye hafi y'umurima w'inkori, ingabo z'Abisiraheli zarabahunze. Nyamara Shama we ashinga ibirindiro muri uwo murima, arwanya Abafilisiti arabica. Bityo Uhoraho amuha kubatsinda bikomeye. Ikindi gihe intwari eshatu zo muri za zindi 30 zisanga Dawidi ku buvumo bwa Adoramu. Hari mu gihe cy'isarura. Igitero cy'Abafilisiti cyari gishinze ibirindiro mu kibaya cy'Abarefa. Ubwo Dawidi yari aho hantu hatavogerwa, Abafilisiti bashinze ibirindiro i Betelehemu. Dawidi aravuga ati: Icyampa ku mazi yo mu iriba yo hafi y'irembo ry'i Betelehemu. Za ngabo eshatu z'intwari zibyumvise, ziharamagara, zinyura aho Abafilisiti bashinze ibirindiro, zivoma amazi muri rya riba ryo hafi y'irembo ry'i Betelehemu, ziyashyira Dawidi. Nyamara Dawidi ayabonye ntiyayanywa, ahubwo ayasuka hasi ayatura Uhoraho. Maze aravuga ati: Uhoraho, ntibikabeho ko nanywa amazi nk'aya, byaba ari nko kunywa amaraso y'aba bagabo bemeye guhara amagara yabo. Niyo mpamvu yanze kuyanywa. Ngibyo ibyakozwe n'izo ntwari uko ari eshatu. Abishayi mukuru wa Yowabu mwene Seruya yari umuyobozi wa za ntwari eshatu. Yigeze kwicisha icumu abantu 300 mu gitero kimwe. Ibyo bituma abikirangirire nka za ntwari eshatu, ndetse aba icyamamare kuzirusha. Nyamara nubwo yabaye umuyobozi wazo, ntiyigeze abarwa muri zo. Hari na Benaya mwene Yehoyada w'i Kabuseri, warangwaga n'ibikorwa byinshi by'ubutwari. Niwe wishe Abamowabu 2 b'intwari. Ikindi gihe amasimbi amaze kugwa, Benaya yamanutse mu rwobo yiceramo intare.
niwe kandi wishe umunyamisiri w'igihangange. Uwo munyamisiri yari yitwaje icumu, naho Benaya we yitwaje inkoni yonyine. Yambura wa munyamisiri icumu rye, aba ari ryo amwicisha. Ngibyo ibyo Benaya mwene Yehoyada yakoze bituma aba ikirangirire nka za ntwari 3. Yabaye ikirangirire kurusha b'abatware 30, nyamara ntiyigeze abarwa muri za ntwari 3. Nuko Dawidi amugira umutware w'ingabo zamurindaga. Aba nibo bari intwari 30. Asaheli murumuna wa Yowabu, Elihanani mwene Dodo w'i Betelehemu, Shama w'i Harodi, Erika w'i Harodi, Heresi w'i Pereti, Ira mwene Ikeshi w'i Tekowa, Abiyezeri w'i Anatoti, Mebunayi w'i Husha, Salimoni w'Umwahohi, Maharayi w'i Netofa, Herebu mwene Bana w'i Netofa, Itayi mwene Ribayi w'i Gibeya y'Abenjamini, Benaya w'i Piratoni, Hidayi wo mu karere k'imigezi y'Igashi, Abiyaruboni w'i Araba, Azimaveti w'i Bahurimu, Eliyahiba w'i Sharabimu. Abahungu ba Yasheni, Yonatani, Shama w'Umuharari, Ahiyamu mwene Sharari w'Umuharari, Arifereti mwene Ahasibayi w'i Maka, Eliyamu mwene Ahitofeli w'i Gilo, Hesiro w'i Karumeli, Parayi w'i Arabi, Yigari mwene Natani w'i Soba, Bani w'Umugati, Sereki w'Umwamoni, Naharayi w'i Beroti, watwaraga intwaro za Yowabu mwene Seruya, Ira w'i Yatiri, Garebu w'i Yatiri, Uriya w'Umuheti. Bose hamwe ni 37.